Central Force Commando asina Tampakta na magthuna phaba chingdana karigi mathona upangam dribano haiba hajik chathari belana sida ikhang khangauda na santi leire hairaga torbung banglagi uzaka ithaida ikhang khangauda na ngarang chatharagri ba bom amasung nongmai kapagi thawong asi maira paibi mama singna thamoi songna yajaningde maramdi manipurda huji santi leire haiduna governor na lilipta leiri ba isini naw singbu nongmai kapa khara nemdhara kusida mayum da hanjin ba yare hairaga makoina khara saphaba haitare ko uzaka ithaina singba mafam singsida IDP singsibu khara moisu masagi mayum da leina na bin ta changba hawraklaba matam masida ikhang khangau dana ngarang nongmai amasung bom na singba landara ko asida kusik phawada manipur governor amasung India gi prime minister home minister na ngarang thoiba thogo asigi matangda langla langjin ama phawa puthokpidana hujik phawa tumina lekhukwa asi mama oibi singa khoina thamoi songna yajaningde maramasina samrau kaithenda samrau apunba mera pabi amasung liliki isini naw singa loinana akan ba khungjang kaya makhan makha chatharakani aduga maru oina ngarang gi thogdo asida akhoigi manipur police central force commando singa sina tampakta na magthuna phaba chingdana karigi mathona upangam dribano haiba masigi matangda munna mutang khada biraga khoigi manipur gi central force ta leibiri ba isini naw singna mama leiba ki damakta tampakta leiriba praja miyam da yingbi ba miyang sida samana na singda sum mathona phudo ga yingbi ba sida da kallaga hero sabagi thabak se topiro ba aduga ngasi ngarang thokiba thokdo ase manipur gi uji paliba governor eke balana sabtaba pakuma ma pirak tri phawpa mera paibi sing CSO sing club organization pulap jalaga bakhan makha kaya gi khungjang jangselakani haibasi samarau nawe apunba mera paibi gi side tagi section wa thamjari masiga loina na ngarang thokiba nongmai kapagi thogo ko ngarang thokiba nongmai kapagi thogo